na veiwekani vata kei na Kalou. Na gauna sa talaidredre kina na tamata, na ka e cudruvi na qele. Na gauna kece e talaidredre kina na tamata, ena cudruvi na qele. Baleta na cava? Baleta na qele na nomu resources. Ni sa cudruvi ga na qele, sa sega ni solia mai na ka e dau solia mai. Kena ibalebale sa rui ka bibi kina lesoni nikua, tara tiko na bogi, me sa kua na lotu vaka-Samaria. Lotu vakacava? Vica na yalo e tiko kina, au a vakarautaka tiko na bogi. Dua e kila na imatai ni yalo, veivakaduiduitaki. Ni tiko na lotu vaka-Samaria, ena dredre meda veiwekani vakalotu. E rawa ni da veiwekani vakavanua, rawa ni da veiwekani na dabe tiko ena soqo ni vanua. Ni dua e mate, da lako vata mai. Dua na siga ni sucu, da lako vata mai. Dua na vakamau, da lako vata mai. Ni tukuni ga na lotu, da dui qaraqara. Baleta cava? Yalo ni veivakaduiduitaki. Qo na yalo ni lotu meda na qarauna. Baleta kevaka e sega, na dravudravua na lotu. Ni sa dravudravua ga na lotu, I'm talking about the church belongs to Jesus. Kaya ko koya ena Maciu 16, na tikina 17, 18, 19. Rawarawa na ciqoma. Maciu 16, sa qai tikina 17, 18, 19. Kaya o koya, Saimoni, na dela ni vatu oqo au na tara kina na noqu isoqosoqo lotu. Ena sega ni yavala tiko oya na matamata mai Etesi. Na ka dou sa vauca e vuravura ena vauci mai lomalagi. Na ka dou sa sereka e vuravura ena sereki mai lomalagi. A raica na power ni lotu. I'm talking about godliness. I'm not talking about religion. Na religion qo na vanua e tiko kina na yalo vakaFarisi. Kaya ko Jisu, me vaka au vakamacala kina na bogi, Joni na kena wase 4. Kaya tiko vei keda na iVolatabu. Kaya ko Jisu, yalewa, au kerea mada vabila wai, se au via gunu. Kaya na marama oqo, o iko sa kai Jutia, o yau yalewa ni Samaria. Ko vosa vakacava vei au? A? Iko lotu Wesele, o yau CMF. Iko lotu AOG, au New Methodist. Suka mai ko ratou a lotu na New Methodist, o ratou taubale mai Wakolo. Suka mai ko ratou a lotu Wesele, o ratou sota, o ratou qai eyes left. Sa ra veisivi sa qai eyes back. Vakaraitaka tu na yalo e tu vei keda. E sega ni powerful tiko na lotu i Jisu. Baleta na tiko na yalo ca. Emeni. Ya na vuna e taro kina na marama oqo. Rawa vakacava ni ko vosa vei au? Kena ikarua, na yalo ni vakalelewa. Qori, New Methodist qori, ratou sa baci meke. Iko sega sara ni kila na nodra italanoa na cauravou ka ra meke tiko nikua. You don't know their story. Emeni. Niu vunau tiko qori, talatala tu baci vunau. You don't know my story. Niu na vakamacalataka noqu story, iko na tagi. Niu na vakamacalataka noqu story, iko na madua. Cakacaka vinaka sara tu ga. Dabe tu na 50,000 na kequ isau. Au manager operation and logistics ena Air Pacific. Koya e dabe tiko nikua sa more than 100,000 na isau ya. Qai offer-taki vei au na 2004 meu lako i Australia, meu lai CEO ni dua na kabani. Dabe tiko na 100,000 Australian, ena via 120, 130 Fijian. Au sa lako meu lai sainitaka na kontaraki, qai vakaraitaka vei au na Kalou na draki ni lotu i Viti. Au masumasu tiko ni bera na mataka kadua meu sainitaka na kontaraki. Sa biuti au na Kalou ena Black Rock mai Nadi, na vanua au dau masumasu kina. Au sa qai raica yani na toba levu o Nadi, Nadi Bay. Sa toso ko Yatu Yasawa, Yatu Malolo kei na Yatu Mamanuca. Niu raici Lautoka, sa sema ko Lautoka vata kei Momi mai Nadroga. Sa qai mai dua tu yani na tamani toba levu. Vakasauri qai dua na rorogo. Rorogo vakadomobula, qai yali na wai. Qai mai tu yani na qara sega na botona. Eda kila e tiko Eli. Sa qai vakaraitaka vei au na Kalou na nodra sa lako tiko kina. Era vakaisulu lotu, sulu vakataga, sote, neketai, kote. O ira na marama, sulu i ra, bui ni ga. Sega tale ni dua na kawatamata e vuravura e vakaisulu vaya. Noqu duri tu au sa tagi, Lord, my people. Turaga, o ira na wekaqu. Kaya ko koya, kua ni sainitaka na nomu kontaraki.